Атәылахьчара аминистрра анапхгара архәҭақәа рҿы имҩаԥырго агәаҭарақәа хықәкы хадас ирымоуп урҭ рматериал-техникатә ҭагылазаашьа аҭҵаареи уи аиӷьтәразы ауснагӡатәқәа рыдкылареи. Аҩбатәи амаҭахысратә баталион аҟны агәаҭарақәа хацыркын аруаа арра амаҵзура ишахысуа шьақәзырӷәӷәо ашәҟәқәа рыҭҵаарала. Анаҩс аминистр Владимир Ануа игәеиҭеит архәҭа иаҵанакуа атехника ҷыда. Араҟа иара изеиҭарҳәеит дара арратә дҵақәа рынагӡара ишырзыхиоу. На все учения выезжаем, пока. Так, следующее. У нас АТ-служба тоже в исправном состоянии. Анаҩс атәылахьчара аминистрра анапхгара иҩналаны ирбеит асолдаҭцәеи афицарцәеи зыҩну ахыбра. Амедицинатә еиҳәшьа луадаҟны агәаҭарақәа рымҩаԥгараан Владимир Ануа иҳәеит архәҭақәа зегьы атәыла анапхгара рганахьала иахәҭоу ахәшәқәа рыла ишеиқәыршәу. Ари аҵыхәтәантәи аамҭазы актуалра зҵоу зҵаароуп. Агәаҭарақәа мҩаԥган иара убас абџьари аџьаԥҳани зыҩну ауадақәа рҿгьы. Атәылахьчара аминистр ҷыдала дазҿлымҳан арра акрыфарҭа иагу иабзоу. Аминистр ахәы ҟазҵо ақәиргәыӷит ирыгу ирыбзоу зегь рыла аамҭа кьаҿк иалагӡаны ишеиқәыршәахо ала. Агәаҭарақәа ирыцҵан иара убас атанк баталион аҿгьы. Араҟа аминистр дазҵаауан аҟәылҵтәы техника аҭагылазаашьа. Очамчыра ақалақь аҟны агәаҭарақәа хыркәшан адҵа ҷыдақәа назыгӡо аҟәшаҟны. Араҟа иҟоу атехника ҷыдагьы аҭагылазаашьа зеиԥшроу еиликаауан Владимир Ануа. Адҵа риҭеит ирыгу ирыбзоу шәҟәыла ишьҭыхны атәылахьчара аминистррахь инарышьҭырц азы. Иҟаҳҵоит ахҳәаа, иҟаҳҵоит иҳалшо еиӷьу аганахьала азныҟәара, абри зегьы, нас, азгәаҭара еиӷьу аганахьала ацара ҳаҿуп, ҳхгьы убрахь нарханы, нас ари рыфатәоума, рыжәтәоума, ртәарҭоума, ргыларҭоума, рышәҵатәоума, рџьаԥҳаноума, ирку абџьароума, нас рыԥхагақәа рҿоума иахьышьҭало, ахьакәзаалакгьы абри зегьы иара иақәнаго, иҳамоу ахәыҷала аус ауроуп. Ацхыраарақәа ахьаҭаху ҳамч зқәымхо ҳәа егьыҟаӡам, уахьтәи аганахьала ҳамч ақәхартә иоуп, убри ҳара инаҳагӡоит. Уаҵәы еиҭа артгруппа ҳәа иахьоу ауааҵәҟьа ҳаҭаауеит. Ацхыраарақәа ахьаҳҭаху ҟалоит, уи ҳхала иаҳзымӡбо иҟоуп, нас уи атехника аганахьала, нас ари ҳаҭзмыжьуоуп, иахьаҳзаамхәоуп. Аҳәынҭқарра ахада даҳҭаалоит, абра ҳахьгылоугьы дааиқәахьеит, адгылара ҳаиҭоит, реицәажәарақәа рҿы аҳәынҭқарра ахадақәа реицәажәарақәа рҿгьы азҵаарақәа ықәгылахьеит, убри алыҵшәа шалҵуа агәра ганы ҳауп. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рҿы агәаҭарақәа аԥхьаҟагьы ирыцырҵоит. Алиас Корсаиа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.